بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иншааллагь, жакъа цӀализе руго салам кьеялда хурхарал хӀадисал. Абу Юсуф ГӀабдуллагь абурав асхӀабас бицунеб буго аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда авараг рагӀанила абулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يا أيها الناس, ле гӀадамал, أفشوا السلام, нужеца салам тӀибитӀизабейила цоцазда гьоркьоб, цоцае салам кьейила». Гьанже салам кьезе суннатлъулеб буго, салам буссинабизе тӀалъулеб буго. Мисалалъе, цо гӀемерал чагӀазе салам кьунани, гъозда гьоркьоб цо чияс буссинабунани, тӀаса кколеб буго, цонигияс буссинабичӀунани, киналго мунагьалъукьеги кколел руго. Фарзу кифаят абула гъолде. Гьанже суал баккизе бегьула, мисалалъе, салам кьезе суннатаб бугеб мехалъ, буссинабизе щай тӀадаб бугебин абун. Цинги цо хъварабалъ батун букӀана, мисалалъе, цо чияс цоги чиясе салам кьолеб мехалъ, гъов чияс гъосдехун хитӀаб гьабулеб буго, гъосдехун кӀалъалев вуго. Гьанже гъос нахъе буссинабичӀун тей, гъоб кколеб буго цо гъов санавунгутӀи. Мисалалъе, нилъ цоясде кӀалъалеб мехалъ, гъос нилъее жаваб кьечӀунани, цо ракӀ лъукъулеб, ракӀ захӀмалъулеб жо гьечӀищха гъоб, гьагъалъ гъоб салам кьедал буссинабунгутӀиги, гъоб ракӀ лъукъулеб жо букӀиналъ, тӀадаб бугила гъоб буссинабизе. «وأطعموا الطعام», нужеца тӀагӀамги кьейила гӀадамазе кваназе. Мисалалъе, гьобол вачӀиндал гьоболасе тӀагӀам кьей суннатаб буго, гьедин кьейила. Цо вакъун цо чи вугунани, кванезе квенги гьечӀунани, хӀажатав чи, гъосие тӀагӀам кьей гъудинго тӀадаб бугила. Цояс гьабунани тӀаса кколеб, цонигияз гьабичӀого гъов хванани, киналго мунагьалъукьеги кколеб, гьединги кьейила тӀагӀам. «وصلوا الأرحام», гӀагарлъиги цоцалъ хурхинабейила, гӀагарлъиялъа тӀунчӀогейила, тӀад-гьоркье хьвадун, гьоркьоблъи хурхинабейила. «وصلوا», какги байила, «والناس نيام», гӀадамал кьижун рукӀаго, тагьажудалъул как бугоха гьаб. Нилъеда лъалаха цинги тагьажудалъул какалъ сабаблъун Аллагьас гьев чиясул гьурмада нур базабула, гьесул хобги нуралъ гвангъизабула. Цинги Абу Язид БастӀами вугин ккола дида гъов, къуддиса сирругьу, гъов хвараб мехалъ, гъов макьилъ вихьулев вуго цоясда. Гъос гьикъулеб буго цинги гъосда, щибинха дур ккараб, щибин Аллагьас дуе гьабураб, гъос жаваб гьабулеб буго. Цинги, мисалалъе, гьалаб гӀилму цӀалулеб мехалъ гьанир ругел рагӀаби, предложениеби, цоцазда гӀилму бицин, кӀалъа-балъай, гьагъаб кинабго жо тӀагӀанила, лъугӀанила, нахъе хутӀараб жо, пайда гьабураб жо гьеб бугила дагьа-макъал ракагӀатал радалъги рахъун рарал. Гьанже гъобни общий къагӀидалъ гӀамал гьабиялда бачараб буго, цинги хас гьабун радалъ рахъун какайин ан буго гъоба, гъобги хирияб букӀиналъха. «تدخلوا الجنة بسلام», нуж алжаналде лъугьина сах-саламатго. Ай, гьаб цебе рехсараб кинабго жо нужеца гьабунани, нуж алжаналде лъугьина, гьенирги нуж рукӀина сах-саламатго гьел балагьаздаса дуниялалъул рокъор жал рукӀарал. Цинги гъоб цоги цо магӀна гьабулеб буго гьаб хӀадисалъе, гьаб хӀадисалъулъ бугила рохел бицин аварагасул рахъалъан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб аварагас бицараб жо гьабурав чиясе, гьев чи исламалда холин абун. Щайгурелъудал, аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьал жал нужеца гьаруни, нуж алжаналде лъугьина, алжаналде лъугьунаро исламалда хварав чи гурунани. Значит, гъолъул магӀна бугила, гъов исламалда хола абураб, Аллагьас гӀоло гьарунани-ха. Цо чи вачӀун вуго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, досги абунила: «السلام عليكم». Цинги аварагас добги буссинабун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила, гьесие бугила 10 кирин. Гъос дугӀа абун гьечӀищха: «السلام عليكم, Аллагьасул салам лъеги нужедайин», абун. Гъос дугӀа гьабун буго цо жоялдалъун, гьеб ккола «Ассалам». Цо жоялъухъ Аллагьас 10 кьун гъосие. КӀиабилев вачӀун гъос «السلام عليكم ورحمة الله» абунила, аварагас гъоб буссинеги гьабун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосде абунила дуе 20-йин абун. Лъабабилев вачӀун гъос «السلام عليكم ورحمة الله وبركاته» абунила. Аварагас гъобги буссинабунила, гӀалайгьиссалату вассалам, абунила дуе 30 буго абун. Ай, гьас дугӀа гьабуна лъабго жоялдалъун: нужеда саламги лъеги, рахӀматги лъеги, Аллагьасул баркатги лъеги. Лъабго жоялъун дугӀа бурмалъ, жиб-жибалъухъ 10 гъосие кьедал 30 гӀолилаха. Язидил яс Асма, радияллагьу гӀангьаялъ, бицунеб буго, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, масжидалъусан вилълъанхъун анила, Цинги гьениб цо бакӀалъ цо 10-ясе цӀикӀкӀун чӀужугӀаданги гӀодокӀун йикӀанилха машгидалъуй, аварагас цинги ишара гьабунила дозде. Саламалдалъун ишара гьабунила. Цинги гъоркь хъвала буго, гъоб жибго ишара гьабун течӀила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъос кӀалалъги абун, квералъги ишара гьабунила гъоба. Гьанже гьагъалдасан бичӀчӀулеб буго, мисалалъе, салам кьураб мехалъ гъоб цо рагӀичӀого букӀине рес бугеб ситуация бугонани, гъозие квералъ цадахъ ишара гьабизеги бегьи. Жибго ишара гьабун тей карагьатаб бугин хъван буго. КӀалалъ кьечӀого квералъ ишара гьабун тей карагьатаб бугила, щайгурелъул гьединан цогидал диналда ругел чагӀаз гьедин гьабулеб букӀиналъ гӀоло, нилъеца гъодин гьабидал, нилъги гъозда релълъинлъиялъ гӀоло. Абу Журай ал-Гьужайми асхӀабас бицунеб буго, жив аварагасухъе вачӀиндал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца гъосде абунила: «ГӀалайкассаламу, я Расулаллагь». «Ассаламу гӀалайкум» гуриха, «ГӀалайкассаламги» абун, цебе «гӀалайкаги» гьабун. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосде абунила: «Дуца гьедин абугин, гьединан аби, гӀалайкассалам аби, гьеб бугила хварал чагӀазе кьолеб салам». Гьанже гъол гӀарабазул авараг вахъинегӀан цеве, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀадат билълъун букӀанила хваразе гъодин салам кьей. Цинги гьал поэтаз жидерго шигӀраб хъвалеб мехалъ, гьагъабаги гъодинан хъвалаанила гъозха хвараздехун обращаться гьарулеб мехалъ. Цинги гъол чӀагоязе кьолеб салам, цо дагь батӀияб букӀине хваразе кьолелдаса аварагас цинги гьадинса гьабин абунила гъосда, гӀалайгьиссалату вассалам. Абу Гьурайрат асхӀабас бицунеб буго, аварагас абуна абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يسلم الراكب», рекӀарас салам кьелила, «على الماشي», вилълъун унесе. «والماشي على القاعد», вилълъун унес, вилълъанхъун унес салам кьелила гӀодокӀарасе. «والقليل على الكثير», дагьаз гӀемеразе кьелила салам. Цоги версия буго хӀадисалъул, гьитӀинас кӀудиясеги кьелила. Гьанже гьелъие баян гьабулебалъ бицунеб буго, мисалалъе, вилълъун унес гӀодокӀарасе салам щай кьолеб, щайгурелъул гьав вилълъун унев чи гъов релълъин гьавун вугила, мисалалъе, рокъов жанив лъугьарав чиясда. Гьанже чи рокъов жанив лъугьараб мехалъ гъослъиха кьолеб салам. Гьединан цинги гьасиеги бихьизабун бугила гьас рекӀарасе салам кьезе. РекӀун унес вилълъанхъун унесде щай салам кьолебин абуни, щайгурелъудал, гъодинан кьечӀого тани цо чӀухӀизе рес бугило. Мисалалъе, рекӀун машинаги бачун, ялъун чоде рекӀун инаго, цинги салам кьечӀого гьадин индал, цо чӀухӀи гъосул рекӀелъ бижин гьабизе рес букӀиналъ, гъоб чӀухӀиги бекизе, гъоги цо дагьав скромный лъугьине, гъосие бихьизабун буго вилълъун унесе салам кьезе. Дагьаз гӀемеразе щай кьелин абунани, щайгурелъудал дагьазул хӀакъ гъозие, гъоздехун бугеб отношение дагьаб бугила гӀемераздехун бугелде, данде ккунха, гӀемераздехун, гъоздехун гьабиз кколеб, ошиб адабги жоги гӀемер букӀинарищха? Элъ, гьал дагьаз гӀемеразе гъодинан кьезе бихьизабун бугила салам. ГьитӀинас кӀудиясе щайин абуни, щайгурелъудал гьитӀиназда амру гьабун бугила чӀахӀиязул адаб гьабин, гъол кӀодо гьарин, гьелъ гъосиеги бихьизабун бугила гъос тӀоцебе салам кьезе. Гьединго Абу Гьурайрат асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, бицун буго аварагасдасан хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا لقي أحدكم أخاه», нужер цонигияв жиндирго вацгун дандчӀвайдал, «فليسلم عليه», гьесие салам кье абе, «فإن حالت بينهما شجرة أو جدار أو حجر ثم لقيه فليسلم عليه». Гьанже гьел кӀиялго данделъун хадусала, мисалалъе, ратӀалъана гъол. Гъолдас хадуги данделъана. Мисал, гьоркьобе цо гьитӀинаб бугониги, цо препятствие ккун, гъожу гьабун, гьеб мехалъги гъос гъосие салам кьейин абейила. Ай, цо гӀадаталда рекъонха, гьал кӀиялго чи цо ватӀалъани, мисалалъе, гьанже гьанирги рукӀун, хабар бицунги рукӀун, цинги цое вахъун ана, каки чуризе вачӀана. Гьеб мехалъги кьейила гъос гъосие салам, чан валъ гьодин такрарлъаниги. Анас асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, бицунеб буго, аварагас жинде абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يا بني، إذا دخلت على أهلك», мун дурго рукъалъул агьлуялде тӀаде лъугьиндал, рокъов жанив лъугьиндал, «فسلم», дуца салам кьейила, «يكن بركة عليك», гьеб баракатлъун букӀинила дуеги, «وعلى أهل بيتك», дур рукъалъул агьлуялъеги. Имам Нававияс, рахӀимагьуллагь, Азкар абураб жиндирго тӀехьалда хъвалеб буго, гъосие суннатлъулила рокъов жанив лъугьиндал рукъалъул агьлуялъе салам кьезе. Нагагьлъун рокъов чи ватичӀунани, гъосие суннатлъулила: «السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين», – абун, гьедин салам кьезе. Гьединго масжидалъуве лъугьани, ялъуни цогидазул рокъове лъугьани жанив чи гьечӀев, гъовги чи гьечӀев, гьеб мехалъги гьедин абилила гьес: «السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، «Вассаламу гӀалайкум агьлал байти ва рахӀматуллагьи ва баракатугь», – абун. Цинги гьабалъ цо жо букӀана внимание обратить гьабизе, нилъеда жаниб гьаб сагӀаталъ гьанже нилъеда далъун буго, гӀадат билълъараб жо буго, салам кьей бихьиназда хасаб бугин абун. Цинги бихьиназе цоцазе кьола салам, мисалалъе, рукъалъул агьлуялъул руччабазде тӀаде армалъ эбел йикӀа, яц йикӀа, хъизан йикӀа, салам кьоларо цинги. Нечон чӀола, гӀурчӀамин абула, гъолда релълъарал цогидал рагӀабиги абула. ХӀакъикъаталда гъодин гьечӀо, цинги салам кьезе суннатаб бихьизабун буго бихьиназеги, руччабазеги, киназего Аллагьасул салам гӀамлъизеха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги аварагас малъухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хьвадизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.